Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke ndifuna sike singeneni banzi kulo mdlalo namhlanje. Ndakuxolisa ke ngofika sekuleyithi. Baphulaphula ke into sakuyibamba sawuqale ke singene ngendlela iKaizer Chiefs ibidlala ngabafana abadala, ngoba sawuthi ukujonga pha esasikithini sebala sibone bokuthabo ucele kunye ke nale ndodanyana ke yakwaSibongiseni Mthethwa. Ikhona ke into ongahlangani pha ngoba uThabo ucele be-out kakhulu namhlanje, neebhola zakhe ipasi zakhe kange zibe ntle konke ikhona le nto ibengahambi kakuhle pha kuThabo ucele. Futhi ke ngendlela endithe ndaqwalasela ngayo ikusingathi yena noMthethwa abadibani xa befakwe bobabini. Isizathu saloo nto badlala ngokufanayo. Ndicinga uba ke mna ke abaqeqeshi beKaizer Chiefs ukudala beyizama laa nto bayibona into yokubana ke ayinolungu ufake uMthethwa noCele, ufake uMthethwa noNdlovu. uMthethwa xa usomfakile mfake nabanye abadlali ababalekayo ke baphulaphule. Asibeyibalekela ke inyani ethi uSibongiseni Mthethwa akekho mhle ekupaseni umfana omdala, akekho mhle kwezinto ezininzi, kodwa uyiqumile iKaizer Chiefs apha esazikithini sebala apha kumakheni umfana omdala. Futhi ke nesizathu esimenza afakwe rhoqo ngaba baqeqeshi bonke bathembele kuye ingoba uyiqumile laa defender eKaizer Chiefs umfana omdala. Futhi ke uba angangabikho iimetshi ezininzi ingathi ingenzeka intlekele phaa kweza centre backs eqela leKaizer Chiefs. Yabona okwakuqhawula kwakhe eza bhola uSibongiseni Mthethwa kulincedo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs baphulaphula. Xa ujonge indlela le nkwenkwenyana Eden McCarthy besenza ngayo amaphutha namhlanje, ibhola nje ebevela aphise ngazo lula, careless phaa ngasemva. Ixesha elininzi umntu osindisa iKaizer Chiefs phaa nguSibongiseni Mthethwa ngoba ukhuthele. Xa kuthethwa ngeplayer engelovila ukhuthele uMthethwa. That is why abaqeqeshi ke abaninzi balapha eAfrika nabaseyurophu bazo-end apha bemsebenzisa uMthethwa. Ukhuthela konqini, uyamakha laa bhuti lowa. Ewe ke mphulaphule ke uThixo akanompha zonke izinto, amphe ukupasa, amphe ukwenza into zikhoyo ke ezi zitayile zodlala, kodwa ekumakheni uyayiquma iKaizer Chiefs uMthethwa. Yilaa nto sisoloko sicela sithi ke xa usowufake uMthethwa umfakele nabantu abazokwazi ke ukudlala ibhola bapase. Ewe kuCele kumfana omdala be-out namhlanje, wangathi uyazama uvela kule mizuzu zokugqibela apha ke kwe-second half, kodwa ke akho nto ingako, ebe-out kakhulu. Sizawujonga ke ngokuphaa ke nonozinto eqela leKaizer Chiefs phaa uPeterson usebenze kakhulu umfana omdala. Futhi ke isizathu sokubana ngabizwa kubafana sikasazi namhlanje ngoba ungcono kakhulu kunogolkeeper ke ababizwe phaa abawuncedisa phaa uRonwen Williams, ungcono kwayena uPeterson phaa kwibafana mhlawumbi ke uHugo Broos usazophinda ayicinge ke loo nto ngoba uPeterson udlala kakuhle kakhulu. Well done phaa kumduduzi Tshabalala naphaa kumfundo vilakazi abafana abadala, bazibonakalisile amagowuli abawafakileyo abafana abadala. Mfundo vilakazi igowuli lakhe lihle kakhulu, Duduzi Tshabalala amagowuli amabini umfana omdala. Nestriker seqela leKaizer Chiefs phaa uSilva usebenzile umfana omdala. Laa nto bendike ndayithetha ndiyayiphinda ndiyatsho, uSilva uzawuvala abantu abaninzi imilomo, futhi uzawuvala nooJunior Khanye imilomo. uSilva uzawafaka amanqaku apha eMzantsi Afrika, futhi uzawafaka abaphulaphule. Ufike nangoku engena esuka ebhentshini wafaka inqaku umfana omdala. Ndibala kakuhle linqaku lesine ke ngophaa kuSilva. Iphumelele ke iKaizer Chiefs ke baphulaphula, iphumelela phaa ngo-4-1. Ningake ningene nitsho ke nanto yokubana ke zeziphi izinto endithe nazibona phaa. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.